Tuni Misiangtho Thomas Aquinas pawi ni ci-in i pawlpi in hong ciaptehsak mah bangin Misiangtho Thomas Aquinas min nei thuzuite khempeuh Happy Feast Day ci-in kong muak masa nuam hi. Misiangtho Thomas Aquinas i tangthu hong hawmkhia nuam ing. Misiangtho Thomas Aquinas in hun khat lai-in a minthang theology mipilte sung pan khat hi a, 1225 kumin Naples khuagei Aquino a om a hau a minthang a picing innkuan sung pan suak hi. Monte Cassino Benedict zate sangah pilna sin masa in, tua khit ciangin Naples University ah a sangzaw pilnate sin thuah lai hi. Tua khua a om thuhilhte kipawlna lunglut mahmah ahih manin kum 19 a phak ciangin Misiangtho Dominic zate sangah lut in tua lai-ah puantual ngah hi. Misiangtho Benedict gai-ah a lutsak nuam a nu le pate heh lua uh ahih manin amah a na takin samkik in thongkia mi khat bangin kaigawp uh hi. Ama i Pasian sapna Koromuchin damdamin a bei nading cih ngimna tawh a ute in ama omna khan sungah numei khat omsak uh hi. Ahi zongin Thomas in tua numeinu singkhuah tawh hawlkhia kik hi. Kum nih a sawt khit ciangin a innkuanpihte in ama gai-ah a paikik nading thukimpih kik uh hi. 1245 kumin Paris a om Misiangtho Albert kiangah pilna sin dingin sawlna ngah hi. Ama i daitakin a om theihna le ama gamtatnate hangin Bawnghai cih min a lawmta in phuahsak uh hi. Misiangtho Albert in Thomas i lawmte tai a, note in amah Bawnghai ci-in na sam uh hi. Ahi zongin amah in ama aw in leitung i a gamla pen mun nangawn pan kiza ding hi ci hi. Pilna sin a man ciangin Thomas in mun tuamtuam ah pilna thungetna le kiniamkhiatnate tawh thu ngenin khangto mahmah hi. Ken laibu tampite sung pan ka sin sangin Topa Jesu singlamteh phungah tampi ka sinzaw hi ci-in Thomas in gen hi. 1266 kumin Summa Theologian gelh kipan hi. Nikhat Pasian tau tunga om singlamteh pan aw khat in, Thomas, nang in kei thu hoihtakin na gelh hi. Koi bang mi deih na hi hiam ci-in dong a, Thomas in, Topa aw, nang lo a dang ka kisam kei hi ci-in dawng kik hi. Amah in nikhat sung hun tampi thungetna tawh beisak a, khat veivei ciangin thungetna sungah khua phawk loin omcip hi. 1271 kumin Misiangtho Nicholas pawi ni Missa biakpiakna a bawl laitak vantung pan mangmuhna khat ngah hi. Tua pan kipan laibu gelh nawn loin a lawmte kiangah, kei nasep vaipuak ka man hun hong tung ta hi. Pasian in kei tungah mangmuhna thu hong lak khit pan kei gelh laite in buhtu bang bek hi lel hi ci hi. 1274 kum Lyon khua thukikupna ah a paina lamkal pan a cina ahih manin a nunung Sacramentu sang hi. Siangtho pumpi a san laitak, ka kha a honkhia thei Topa, Topa nang nong sang hi. Ka sin thute, ka thalawpnate le ka nasepnate in Topa nang kong it man bekin hong piang hi Topa aw ci-in kiko hi. Tua zawh ni nih khit ciangin Thomas si hi. 1323 kumin Misiangtho in kitangko a, 1880 kumin pilna sinna sangte a cing a kem Misiangtho in kipulakkhia hi. Misiangtho Thomas Aquinas pen sangnaupangte le huihpi guahpi i tuah ciangin hong huh Misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Thomas Aquinas aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.